Kali ini saya akan ngeprank di pantai Tembus Pasir. Ngepranknya pakai kayak ngagetin orang pakai kayak gini di belakang. Pakai kayak gitu. Yang tahu keseruannya ikuti videonya sampai habis. Bagi kalian yang belum subscribe, lupa di subscribe, tombol lonceng, like dan komen karena subscribe itu gratis guys. Sambil saya coba ngagetin guys. Bagaimana reaksinya guys? Kaget ya? Aku buat bikin konten di YouTube ya, nggak apa-apa ya. Izin share ya. Nggak apa-apa ya. Kaget ya? Kaget nggak? Kaget. Aku lagi bikin konten buat di YouTube. Ih, ngagetin orang pakai ini. Aku izin share ya, nggak apa-apa ya, buat di YouTube. Makasih ya. Aku lagi bikin konten buat di YouTube. Gak apa-apa ya. Apa namanya? Aku izin share ya, gak apa-apa ya. Nama YouTube-nya, nama channelnya Eman TV. Jangan lupa subscribe ya. Aku lagi bikin konten buat di YouTube. Izin share boleh nggak? Gak apa-apa ya. Aku lagi bikin konten buat di YouTube. Aku izin share ya, nggak apa-apa ya. Aku izin share ya, nggak apa-apa ya. Nama channelnya Eman TV. Jangan lupa nama channelnya Eman TV. Jangan lupa di subscribe ya. Oke, makasih ya. Maaf ya, aku lagi bikin konten buat di YouTube. Nggak apa-apa ya. Aku izin share ya. Aku izin share, nggak apa-apa ya. Nama channelnya Eman TV. Eman TV. Di subscribe ya.